Afwan. Wangalizi wandzani ikao ngamridungao, itrasila leo ikao leo 2 waza utarehi 2 mwezi wa juin, mwaha 2024, takriban zilera za saa 2, za saa 3, ngaridjihundrao harumwa mkabala wa Maluzini, unu Ikoni, ikao ngamonao, ikao mazababi, madhwamana wa mdji, haswatan waendeleao harumwa maendeleo ya mdji, harumwa omdji wa Ikoni, ikao ngamonao inu nde l'hôtel de ville, yapvo nge wadja wa visiter he chantier yinu, eze hazi ikao zitrilwa ndziani, ili ye le djumba linu lipveze litimu hosoni mwahe la mairie ya Bambao ya Mbwani ridjihundrao. Apvo rimwambiani ukana unu ndo mdji wa Ikoni, baanda madhwamana wawaswili haudja uvisiter e chantier yahe hôtel de ville, ho mnasaba wahe maendeleo yahe midji, hau ho mdji wa Ikoni. Apvo nge ngaridjo tsengelea ili riwaishilie, heli ikao warenge ze juhudi zinu, haudja uvisiter e chantier shahe hôtel de ville ya hunu Ikoni, harumwa e Bambao ya Mbwani. Apvo nge ngaridjo watsengelea ili riwaishiye heli ikao ze hazi zinu wazitra ndziani ngazendeleao, madama zinu ndala maendeleo ya mdji ikao sionesiza. Naam, salamu alaikum. Apvo ngari mikoni mrongoo ili mwonese. Salamu alaikum watukufu waangalizi na washilizi wa direct na wa indirect. Mana mitambo yi mana ndo ikao udunga apva saidi, mana ndo ikao udunga après. Ile 2 dwe yaho mwezi wa juin. Juin. Riwafikiana ne bahati Mwenyezi Mungu arinika ne taufiki ridje rivisite hazi yinu baanda ra itra ndziani. Hazi ikao rikubaliana ifanyishe muda mezi miraru ndesene ifundika ndo ifanywe pvanu. Ridjo hali udje ritunde, rione heli ikao ndo endeleao. Ili ritunde, yani rangalie pvalo pvwaka pvwatwa nvu haraka, no pvwaka pvwa yani himilwa jitihadi, ya maksadi ndiyo basi, parce que wakati ndiyo. No pvwadja ndesene équipe yahe comité local, ne la mairie, parce que premier adjoint nge pvanu. Donc, ngapvo idhwamana wahe ihazi harimwa utunde jimla likao ndo endao. Superviseur. Ule ambiwa wa lugha ya kinaswara hambwa superviseur. Donc, ngasina SG wahe la mairie yahatru Bambao ya Mbwani, bwana Shamsedi Mwinyi. Nde la mairie officielle wahe itimini yahatru. Donc, Abdou, wa mongoni mwa ma membre wahe comité local, au niveau yahe urbanisme. Ngasina mwanama Kamara ikao ngena poste mbili harimwa mkontsi watru unu. Ye président wa pvasa inu wahe comité local, encore nde secrétaire général wahe comité local, ikao ndo naye. Ngasina mze wahatru, Papa Nasibu, nde directeur wahe police yahatru. Donc, mdjuku wangu Dini Ibrahima, nde commissaire central wahe commune yahatru Bambao ya Mbwani yahatru. Mwanama Ahmed Bakar, wahe conseiller mwe comité local. Donc, mimi ndrongo pvanu. Mi Ibrahim Hafidhu, nyontsi kapvatsi utsundjuwa, apvo besi watsundjuwa, ndiyo watsuma keso raha. Heda suma keso zangu ndjuwa. Donc, djabani biti ndiyo djangalie hazi inu, likao ndo endeleao, na mkamgwa pvendzi, tati kwa ndo randjenda sina waifanyao. Ishinde ipve ponde, haudjiba masula ya wa Komori, ni Bambao ya Mbwani khasatan, insha Allah Taala. Hau pour le moment, ngaritundja ho moni rangalia ze kande yaliyo, mafuko likao ndo yaliyo, ne za fanyishiha. Kwa mtine besi pvaki mna gidza mbapvi sha, ifundo udjo angalia. Sabu iso ketsi ya Mbwani hakudja na ngwao hau. Ngadjo angalia mwari turu hunu. Hama nde ili mridungao, wandzani ikao ngamridungao harumwa ye CDN Comores Dunia News, udja zi habari za Ikoni na Moroni, bali pvolo harumwa zi habari za Ikoni, rimwambiani ukana inu nde chantier ikao zi hazi zatrilwa ndziani, aho mnasaba wahe maendeleo yaho mdji wa Ikoni, harumwa ye Bambao ya Mbwani, ngamonao heli ikao wadja leo ili wadje watunde eheli ikao zi hazi zisa zitrilwa ndziani ngazendeleao, baanda ngaridjo omba djana la waiza ele djumba linu lihise ha haraka, litsamilwe ha haraka. Yapvo ngamonao ye madhwamana, presque ye madhwamana ngwao pvanu yahe localité ikao washangiriao ze ndrongoo zinu, hauwaha le djumba linu ikao rimwambiani ukana nde hôtel de ville ya hunu Bambaoni ya Mbwani, harumwa omdji wa Ikoni. Yapvo nge ripvendze ripvirile mbapvi rimoneseni eheli ikao lipangiha, raili ze hazi zisa zindjia ndziani. Yapvo ngammonao ye Superviseur, nde lilo hau, kaudi yarenga ze dhwamana, hau jimlisa le jumba linu, hezi hazi, ili liveze litimu haraka, mwanama mwandzani wangu, shemedji wangu, Noël, apvo nge ngamwonao madhwamana tsawawo kao. Harumwa mvuli wahe la mairie ya hunu Ikoni, au rambe Bambao ya Mbwani, ngamwonao ele ze ndrongoo zendeleao, juste, mwishiya maelezo zaidi, kinishi haruniko ya saya, sha pvanu rizambao ndo tsopvirilia, ili mwone heli kao, ele jumba likantsi, ye mafuko yakantsi, sha ngaridjo. Ele fuko la mera. Et à peu près, le jumba linu, devis ibaliya, kanga mdjishinda mreneke, hamuna taswari, ibaliya mafuko manga, piya. Mafuko sita djau. Mafuko sita djau. Mafuko sita na misho na mili. Amande likao, nde likao she sabu shitrilwa, mafuko sita, bali na mishana mili, nde likao ye Hôtel de Ville, ikantsi, yapvo ngamwonao kana shenda katsi hule na kume. Nous, salle de conférence, non. Ewa, nde inu rilio hunu wao. Apvo eli ngamwonao ngamuzishiyao. Inde salle de conférence, baada ma eka le jumba lisalihisa. Yapvo ke salle de conférence tsa iyo, rimwonesani. Voilà, rimwonesani mbapvi. Opvondze hunu inu piya, inu ni ardhi ya zingara ya Hôtel de Ville. Yapvo nge mkinishiha odingoni hunu, pvahundri heza saya zifanyishihe. Muhimu ndo tsomwonesani, eli kao ze ndrongoo zirengwa ame. Yapvo nge ngaromba Mungu, Mwenyezi Mungu yarentsi na muo, rikene muo wa nono, riyanshi ho mtsamilwa kirasmi. Yapvo nge baanda ngamwonao zinu, yapvo nge kama laanda, henesa idjo ka le jumba linu lihisa, lidjo hisa ha haraka, ngaridjo diredjei, rimwoneseni heli kao ze swanaya sa zitrilwa, mana ngasi harumwa ze hazi, ili nufuko kao, nufuko ndali linu. Lionesa, mdjo kao mafuko nga mendji, rimwambiani takriban mafuko sita, kao yabaliya ze hazi, kao ngazidjo fanyishiha pvanu, djeli kao rimwonesani linu, ngarudi ridjedjei lindele fuko, ndali lindele fuko kao ye mairie ngodjo kahantsi ufanya ze hazi zahahe, apvo ngamwona kao le fuko lotsi shashi, fuko kuu halisi. Pvo nge besende utso zisa mbapvi, madama ze hazi sa zendeleya mzirenge ame, takriban ngamwazao naritsambe maha, ili ze ndrongoo zidjo usa haraka. Wakati mshashi, mdjo shinda mtimizi le jumba linu, eba nganya uwezo wa ushinda mrinike mbapvi. Ye miadi rifanya madji ya 3 mois. Yapvo juillet, ndizo ndrongoo zihisa. Sha, ni hazi waye, ngudjinika barnamaji yahe ya accélérer avant juillet. Mana ngapvo za sasa tsena za ufanya. Apvo ye beso ngwandzo yakalilie, lidje rinike ivo tsena, yo kiri. Harumwa ka, juillet inu. Ngasi juin, juillet. Juin, juillet. Amana pvale mana ko ni na uzisa, voilà, ndo timu hata ndo wadja tsamie za, voilà. Donc, c'est-à-dire mois de juillet, avant le 6, c'est le clear remettre wazo. Udjeli, après ça, ngadja angalie, hata ufikia Mwenyezi Mungu, ne barnamaji yahe daula, parce que ho ufanya mtsamio pvanu ni inauguration pvanu, lazima i daula ike pvanu. Ayo katunga tunga le calendrier he daula, heli ya madjoka udja ikaye, ni milungano. Na umba kukambaza taiho, inshallah taala, e mdzadze wahe Bambao ya Mbwani makhsus, hau Bambao jimla, Madame Makasa, hau ya Komori. Inshallah. Parce que il est la première initiateur wa ze ndrongoo zinu. Tsikana mkanda wa tsimrande hommage, Madame Makasa, mba kwali yaliyo. Parce que, malgré absence yahe, amwe bavu yatru, mdjo hatru, ndrongoo zindji, ngazidao ndo baka kutsusangiyo dje. Sha, ngaremele kaneza mtru watsena bahe kati nyangu. Mois de juillet, djo tumia lakile. Ho tsamia hatru, le daho linu, sha ndo kasa nge Komori bahe, ngamba disposa lazimu, yetu wadzima, tufrada sina ye, sontsi pia rihundre manufaa yahe e fikira e nyumba inu uka ifanywa pvanu, ne fikira, ne masulaha, ne aksula kanyi bakandza, bakandza ifangu darma mamba yambani, omdjini Ikoni. Inshallah taala, kamwa benzi. Donc, jusqu'à là, eka ngamba ronga sema udja uzisa sha, bongo udja wona, mwana matsina bala kamara, mkini, bese mfanye mna langi wa shizungu mbabi tsena. Ona harumwa ze ndrongoo zima na, chef de chantier, ama mwandzo yaonese mbapvi fikira. Wala, madame Eboni hadi wa zambapvi. Weka wadjibu danu warishidia wanu, warangaliao, ili wadjuwe muhimu wahe hôtel de ville djoko kaya. Hôtel de ville inu, himilwa ne daula. Himilwa ne daula, sha izo kanga zo wakati wa uzamba, ne mndru ikao ndiye atowe fikira inu, karudja wakati karzambe, yashangirwe fikira indjidje pvanu, hôtel de ville ngina nukta mbili, zilo muhimu, ambe bamba yahatru. Munde ze impôts, kati zilo libiswa wanu, pvatsina ze documents za husu ze de naissance, ni za dunga. Sho muhimu wa hôtel de ville yaka ufanya pression inu, indi daula. Indi daula hama mabavu, ze vignette, ze haina ndrongoo za husu daula, ili zidoka haraka hama mabavu, zidoka haraka hama mabavu. Fikiri ndo muhimu na kaza nitekeleze mana mwana maibuni, hali waza mbapvi kaza nijitadidise, ili warishidiao. Watsudjuelewa namna wadjinda, eba ne pression ya hindri indi daula. Daula ngona namna wa hama mabavu, ze vignette, ne ze patente, zika hama mabavu, zinoenda haraka hama midji. Bese ngaridjo redjei mbapvi hamwe sûreté, hamwe sécurité, mana ngaridjo ka sécurité yo muhimu, inde hifadhwi, ngaridjo kaya heni djo kandza zimenyihe, wondro wadjo kotrende wahalele dingo. Sécurité, hansi manda zipvi mwazirenga, haudafi ile dahe ulinu, haudafi Bambao, haswa tando mdji wa Ikoni, nondo hôtel de ville ikao isa indjia ndziani. Fikira ma watsina udahule, amba hifadhwi, yangu iyo ngiyo rangu hale, ngatwaliyao ze namna rangu kubia mahala manda hunu, undjo ka undo uso wahe capitale, ya wanza nzingire zitranziani za uka rishinde ripviliye amani ya hele bavu, hata waswili hamwe Bambao. Sha pvanu wapvanga rambao zinu hazi za ho mdji wa Ikoni, wafanya pvanu, ngaridjo tsanganya ne daula, ike mwapvirilizi wa hele bavu, no mdji, ne zone inu kamili, yapvo sartarishe ze namna ya ufanya hazi ndasi ne daula, ike wagojezi wa he daula, ike ma interpréteur wa he daula, hamwe le bavu. Assalamu alaikum. Marahaba mendji. Comité Johnny, nena. Merci. Akamba biti Johnny, nona. Assalamu alaikum. Juste, nous voulons savoir, aujourd'hui, vous êtes dans le chantier de l'hôtel de ville. Nous voulons savoir l'initiative que vous avez prise aujourd'hui. Merci, monsieur le journaliste, de votre présence ici. Nous, en tant que comité local, moi je suis le président du comité local de la ville d'Ikoni, au sein de la mairie de Bambao ya Mbwani. Cette initiative, c'est qu'aujourd'hui nous sommes un dimanche et nous avons vu la nécessité de venir visiter le chantier et savoir, faire un constat sur l'avancement du projet et sur l'avancement des travaux pour la finition de l'hôtel de ville. Mais avant d'arriver là, je dois d'abord, comme disait mon collègue, l'ancien président du comité local, c'est une initiative à remercier pour les personnes qui ont eu l'idée de faire le nécessaire pour que nous ayons une place ici pour construire la mairie de Bambao ya Mbwani, à la personne de Madame Mariama Mzemadi Makas. Et c'était à son règne, quand elle était maire de la commune de Bambao ya Mbwani, qu'elle a eu le courage d'avoir cette place pour construire l'hôtel de ville. Et c'est à elle que le début des travaux ont débuté. Donc les travaux ont débuté à la règne de Madame Makas. Et il est arrivé après Makas, c'est Madame Amina. Et maintenant, c'est Ismaël. Ismaël a pris le relais. Et monsieur le maire de Bambao ya Mbwani actuel, monsieur Ismaël, qui est actuellement le maire, il a fait ce qu'il a pu faire jusqu'aujourd'hui. Et maintenant, arrivé à ce stade, c'est le comité local de la ville d'Ikoni, et avec aussi la mairie, par la présence, la signature de monsieur Ahmed Ibrahim, premier adjoint de la commune de Bambao ya Mbwani, qui est avec nous, et la ville d'Ikoni tout entière, qui a repris les travaux. Donc la ville d'Ikoni a vu la nécessité, parce que Ikoni, c'est une grande ville qui contribue au développement de la nation. Donc comment Ikoni peut aussi contribuer à la finition de l'hôtel de ville. Donc maintenant, l'hôtel de ville, c'est Ikoni et la mairie avec le premier adjoint, qui ont pris le relais pour terminer ce qui n'est pas terminé par Ismaël. Donc nous remercions monsieur le maire Ismaël et nous remercions monsieur le premier adjoint et les chefs du village de la ville d'Ikoni, la ville d'Ikoni Tantré, qui ont eu cette initiative de faire avancer les choses comme il est d'usage, Ikoni avance les choses au niveau de l'Union. Donc pourquoi pas Ikoni elle-même avancer les choses au niveau de Ikoni. Donc c'est ça pour ceux qui sont à l'étranger et ceux qui ne sont pas aux Comores avec nous, pour leur dire que ces travaux vont dans le bon sens, il n'y a aucun problème, mais c'est juste pour vous montrer que actuellement, c'est le comité local de la ville d'Ikoni qui a pris la manette pour diriger ces travaux en collaboration avec la mairie, en l'occurrence, le premier adjoint, monsieur Ahmed Ibrahim, et que nous remercions infiniment de cette initiative. Donc, on est ici, on est venu ici pour visiter. S'il y a quelque chose à améliorer, on est là ensemble avec l'ingénieur et l'entrepreneur. On va améliorer ce qui est amélioré. Et ce qui est encouragé, on va encourager, c'est notre objectif et c'est notre but de passage ici aujourd'hui. Donc, monsieur le journaliste aussi, je vous remercie de cette interview. On m'a parlé, le gouvernement, nous voulons savoir, le gouvernement, ils ont contribué quoi pour ce chantier ? Bon, le gouvernement, vous savez très bien que d'abord, je dis que c'est un premier pas fait par le gouvernement, parce que c'est Mwinyi Baraka Said Soilihi, à son cas, il était gouverneur, qui a lancé l'activité des hôtels de ville, et c'est le gouvernement qui a commencé cet hôtel de ville. Donc, le gouvernement comorien. Donc, c'était commencé jusqu'à ce qu'arrivé à un stade, eux, la mairie a pris la rêne. Donc, c'est pourquoi on a dit le gouvernement aussi parmi nous. Donc, nous collaborons avec le gouvernement parce que à la fin de ces travaux, il y aura des bureaux ici pour le ministère des Finances en général, en l'occurrence, la Direction générale des impôts. Ils auront deux bureaux ici pour faire payer les impôts au niveau de la région, pour ne pas aller à Moroni, parce que si, au moins désengorger la capitale, donc là, ils ont vu nécessaire pour que, donc, on collabore ensemble pour qu'après l'inauguration, il y aura des bureaux ici, par exemple, au ministère de la Finance, la Direction des impôts, pour exercer ici. Donc là, nous remercions aussi ces efforts parce que là, ce sont des négociations que nous menons et nous espérons que ça va arriver dans le sens. Et la diaspora comorienne sont surtout les Iconiens qui sont en France. Ils ont contribué un peu ou juste le gouvernement et vous qui sont ici ? Bon, ça, pour l'instant, la diaspora, en général, ça n'a pas participé pour l'instant parce que on n'a pas encore demandé à la diaspora. On a vu que à ce point-là, nous pouvons faire le travail nous-mêmes aujourd'hui. Donc, nous aurons l'appui de la diaspora pour le reste, mais actuellement, on n'a pas sollicité leur aide. Donc, mais leur aide soit le bienvenu. Et nous aurons toujours besoin de leur aide pour faire d'autres œuvres au niveau de la élu de la commune de Bambao ya Mbwani. Alors la diaspora de la commune de Bambao ya Mbwani, je l'exhorte de bien suivre ces missions et pour qu'elle aussi puisse porter leur contribution au niveau local. Parce que nous avons beaucoup de projets. Ça, c'est un projet qu'on demande. Il y aura, nous demandons l'aide de notre diaspora. Ok, marahaba mendji, yapvo nge hama nde heli mzionao, ngaridjo enda naho mlahani pvanu, rimwambiani ukana ngasi harumwa omdji wa Ikoni, rangu hunu Maluzini, harumwa ye Hôtel de Ville, ikao ye chantier shindjia ndziani, ze hazi zandiso ndjia ndziani, yapvo nge wadja watunde ze hazi, waangalie ili ze ndrongoo zendelee ha haraka. Yapvo nge ha mwiso ngaridjo kaya owazee ondo korenga harumwa ye makalima ya mwiso. Yapvo nge ngaridjo renga mdzima mengoni no wazee ikao wendelea ne maendeleo ya omdji wa Ikoni, haswatan nde notabilité ya homdji wa Ikoni, ili yarinike maelezo zaidi ha dakika ntsashi. Naam. Baba Nasibu, mimi Baba Nasibu, mimi izo ndjo hamba ntsina undji harumwa izo premier, le président yahamba. Sha iyo ni shukuru yao nde hazi yafanyiwa harumwa ye hunu Maluzini. Nyumba hama nda inu, yo nde symbole yahe ila autorité yahe omdji wa Ikoni. Sisi ngarombao Mungu risaidiye harumwa upande wahe sécurité, ridjihudumu ya ukaya eka ye nyumba inu hisa maudu, sha ikene zana za timu, ikena wandru wa timu, yaani nde police municipale, wafanye ze ndrongoo za walazimu, yaani ndo utriya amani harumwa omdji wa Ikoni, ndo utriya amani harumwa e Bambao ya Mbwani, ndo utriya amani harumwa e majirani wahatru, ra Moroni, ra Mbashile, ra Mde, rishiliane. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ike unu mwando wa ndrongoo ndjema zifanyao hunu, ridiwaze sontsi pia, yeheze nyimani za bure zaho, ukaya we ikatsondza one mwananya. Sha haina mndru pvoko ngudjo ona ukana ngusaidiyo yehezi ya Azali yafanye hau yendelee, yatsahe haini zitsohenda ndro yazilekeze, Mwenyezi Mungu yambeze nvu. Ana pvao wandru pvoko ngwaonao ukana ketsuhenda, sha ngwatsahao walekeze pvao hau wadje wafanye zindru adjina, Mwenyezi Mungu nawapveze nvu. Iyo nde kaina ushinda rike harumwa ntsi, kaina ushinda rike harumwa mdji, ikaye ye fikira nkuu tsi nde maendeleo yaho mdji. Haina mndru ngudjo ukana ze fikira zahe. Haina mndru ngudjo uka harumwa yezi ya sirikali hau ye yezi yandza hau yakaye. Haina mndru ngudjo ukana ni mwandzani yadjo kaandza. Sha ze nyumba zinu, ne shindo, ne stade, zontsi pia za Ikoni, izo rehema Mwenyezi Mungu yaripvazo, riombe Mungu ze ndrongoo izo zifanye heli ya lazimu. Haina mndru udjo ka pvahanu yaone ukana Ikoni ibasauha, ngiyona Hôtel de Ville hama nda inu, ngiyona shindo hama nda shila, ngiyona stade hama nda ila international. Izo zontsi pia nasi, hau sisi rikene ze nvu, rifanye epare yangu harangu Bonzami hata pvo Mohamed Sharifu, ike iyo nde premier autoroute ya Komori, na iyo ngasi tayari risaidie wananyasi pvoko ze fikira izo ngwao nizo, imaudu tsena rihundre wananyasi wafanye pvo pvanu Bishioni, hata pvo nda pvo Itsangani, ritriye pont pvala, mndru yadodjuwa handa hapvo Bishioni, enda pvala afanya 5 minutes yeredjei, ba yao nde maendeleo. Izo nde ze ndrongoo pvoko eka rilao ngaridjo urantsizo wana hatru no wadjuhu ya ukaya rifanya, hau ritsaha riendjeze, haini ndrongoo yontsi pia pvoko ngedjo utriya sheo, ngedjo utriya mahaba harumwa mdji wahatru. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, alaikum salam. Yapvo nge ngamwonao ye place heli ikao nde yakantsi, ikao husahula Bonzami ngo udjo, takriban ngo waswili Hôtel de Ville, nge uparise shisha Marseille. Itsotsanganyiha ye Hôtel de Ville upanda mdju, shisha, ngamwonao ye shisha Marseille tsaila, ili mrambuwe o mahala ikao ye Hôtel de Ville, rangu harumwa e Bambao ya Mbwani hunu Ikoni, nge wahao, iyo ngamwonao ukaya itsanganyiha ne shisha Marseille ya anyisa ndele pare, ya tswanyisa ndele pare. Ngo shilio, wende shisha, ngo shisha, ushilia, udja harumwa ye Hôtel de Ville, rangu hunu Ikoni Bambao ya Mbwani. O muhimu rimwambiani ukana yanu maendeleo ya mdji, si mwambiani ukana Comores Dunia News, udja zi habari za Ikoni na Moroni, bal hata zila mbawa ikao si usharikiana pia, si uhandza ndrongoo hama nde zi maendeleo hama nda yanu, apvo nge hene sa yaridjo kana ngari riparisa maendeleo yandzo yaendelewa, bal maendeleo ya mdji, maendeleo ya ntsi, maendeleo ya miraya, apvo nge si ujishangiria haku haku, apvo nge mwambiani inde Hôtel de Ville ya Bambao ya Mbwani, haswatan o mdji wa Ikoni, ikao ishangiriwa ni wandru wendji, ho mvuli wahe mairie yahe Bambao ya Mbwani. Tayapvo, ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji za sana za saya, rombe djenla waiza zihazi zinu zaendelee zise haraka, ridi riredjei pvanu ili ridje rionese heli ikao nge tsamilwao zihazi zindjo ndziani, insha Allah. Heri na baraka, unono na afya. Vive les Comores. Shukran.